thina siyonwabele lemini i-excitement yethi masizozibonela ngamehlo ethu ukwenza siyiqiniseke ba lento nyani yenzeka. Sibe kudala sasikhona abanye bethu kwi-research njengam ndandiqale ngo-1999 si-researcher i-hemp. Siyaziva ke zika-2019 sifika thina kudala sigcwalise amehlo silindele mawude kwenzeke because sasilima singenawuthengisa for iba sifumane imali. Besisenza le nto kuthiwa ukutshintshisa. Umuntu ofuna ukwenza i-research kwi-processing uzamnika athi yena ke ndakunika loo nto okanye ndakunika imali for seeds njalo njalo. Iba zii-situation ezinjalo apho ungazi ukwazi ufumana imali kanye ngale nto yenzileyo. So ithatha isixesha elide ibuya imamela from 1999 to now kwa into ba ibe kanti ibe over ibe kanti igqityiwe kwa i-research leyo. Now we are saying siyayifuna lento and ifike ngexesha mhlambi elihle nangona ifika ezinye ipermit zabantu bezifumene oqala ziphelelwa kulo nyaka uzayo. That is now the third planting season. So sithi ke ngoku xa sijongile asizungena sonke and indlela esizihlula ngayo thina phaa kwi-Eastern Cape Hemp Producers Association yindlela ethi masijonge uba baphi amafama akufutshane apha sinohamba somaphi na ukwenzela into abantu bangathi sisithi benza imali babethwe yindlela yokusa into abayilimileyo isivuno kule ndawo sizawuprocesswa kuyo. Nabo ke mhlambi ke bazawubona uba izakwenza njani. Sisake siphinde sihlale phantsi nabo siqiniseke uba sibheka njani phambili. Kodwa le nto ke wena ke siyayivuyela kakhulu.